yagulo busa palok nei mafabai satok fitok khlaijagui nogni kari horjaknai Baithang de Bormani nikuma angkha hatai kotorni khamtingbari amchaini TTD se hapakbai naikoljak Khumpui Academy o tangsalo daily koktum channel o awai khlaijakmani simna musrai kamio palok tubujakmani yagulo a palok tubunai nukhungo cherai achaima bai Baithang de Borma hwnei khoroksa cherai no sak nangya khaiye satok fitok khaiye nogni tiklai hormani koktuma ogo maikeringei tongna thaikeri ingma bai lukurokni nog nogo thangei lukurok bai malai malaiye mai khopsa san sanai chawi tongjakmani koktuma a koktuma no nugui tongi manliya TTD se hapangni rungtai kokborok bedekni borom gonang em Rabindra de Borma a koktuma no nugui krak salo bini habanago Baithang de Borma no kcharkha borom gonang em Rabindra de Borma daily koktun ni team tai koktuma express the team Baithang de Borma no tlangei thangka borom gonang em Rabindra de Borma ni habanago yagulo borom gonang em ni Chaitokmung bai bono rir horjakha khamtingbari amchani Khumpui Academy rung nogo a rung nogni hostel tongei botabuk srungnai rok bai baksa tongnai chanai tai thinangni bagui kaham lama sainai Baithang de Borma Khumpui Academy rung nogni hostel simia thinango Baithang de Bormani langma chungsa khaina bagui bo yapri nahanai borom gonang em Rabindra de Borma hani saka koktuma thungnai rokno ogo maikeringni tongma jora tongna thaikeringni tongma jora Baithang de Bormani koktuma no nugui borom gonang em Baithang de Borma no Khumpui Academy rung nogo ri rohorma bai khatong laijak hasteni joto lukurok nainedi tinini chini okoktuma belakana hambai chini media rokno nongni media ni bisingtui kaisa koktoma haino tini ani o TTD sini headquarter yakhaiba sini main building o khoroksa sarai phai sobaiya mia chini media rok bisingtui no sung saimankha Baithang de Borma hwnei khoroksa bo mosrai simna mosrai parani bini bumung subimol de Borma ba gonjokno bono bufani bumung engkai bosrai pruno chrai khonai hwnei bono palok tumani khana engkai tamu karone jani bono nogni tiklai rokabo to sungbotok saimiya ko haipano jehetu nogni si tiklai rojaka angkaba as a human being sung borok hisabe ang tini bono Baithang no ani hepajato tonioi ani je kono ekta institution ang bono rohonai bini bono sharirik bangthung chanani nungnani bebak no bini tongthai ni bagui ang daitto naboi bono apatot toninai bo jodi kaham krung khai tongmani nugui ba buma songrok chrai chimi pusima ba jodi na aw sungno taisa tangna musungo engka kaiba sung ang bono nogo binogo tundinai kintu abo sotto sapekhe nai bini bufa ngai mano bumang mano jetu boto palok tubjang manse ngai bono tlangai haina hai agina hai bono jodi torcha rokhai ge hangkai gai abo torcha khai nai jodi khai ge hangkai khlaimani yaglo bini tamung nai Indian Penal Code ni onusare IPC ni onusare je dhara tonga dhara motak botlang hangkai sungbai kaisa declaration maranai likhito maranai ar jodi tlang hangkai bojor tlang liya kokre jeng bini live no tam khlaiman sungabo sung ব্যবস্থা khainai ebong oma haike kabangma maya ganang borok tongo
tabukse kabang borok bono sani tongo haipano nang nuya jaga khai chung bo tonna musinga bono kisa nangmani jaga no bo tongtung bini live bini thinang jeno bright mana kesung nani tuyi sung oro to niuino chini edisa hapang ni bisingte bono chubawoi sung bono jehetu boyos bo 15 plus rok budu khana 14 15 plus rong khana haipana sung bono basic education renani sung byawsa khainai directly porashona khlai yapano sung abai khlai sung motamuti tam khlaiman sung abo chesta khainai tia tabu gang kaisa hostel tonnai aro kabama student rok tonnai aro bo porinai chini to sarik sarigo kai prayer rongo moral teaching go chini student rok sung phurungjago aro teachers rok tongo super rok tongo abo 1-2 mas 3 mas rok sung nainai aro sung basic kisu samung bono khlairinai dini bagan khaina rok pano sarigo ka taisa porinai time lisarinai bini jan nangmani sung bono bithi birai janangmani aboni sung byawasa khainai